Gleðilega hátíð. Gleðileg hátíð. Gleðilega hátíð öll sömul. Gleðileg jól. Gleðilega hátíð, kæru vinir. Gleðilega hátíð, gott fólk, hátíð ljós og friðar gengin í garð. Jólanótt dulmagnaður tími og ólíkir heimar opnast. Jafnvel ólíkra trúarbragða og menningar heima. Það opnast á milli og við samtekist stund og skiptust á kveðju. Ef við leyfum okkur að flæða með, þá hér mót himins og jarðar að ræða. Við sjáum lengra en hversdags, við leyfum okkur að vona, dreyma meira en venjulega. Okkur lyft upp í hátíð og við öll eins ólík og verum tökum höndum saman í tali og himneskum tónum. Og leið og við leggjum ríka áherslu á að við þekkjum okkur eigin menningar og kristna trúargrunn. Þá hefur fríkirkjan opnað dyr fyrir öðrum trúar og lífsskoðunar hefðum. Í þeim anda hér einstaklingum boðið af ólíkum trúarhefðum og lífsskoðunum að ávarpa þjóðina hér á jólum með sama hætti og við óskum vinum okkar af öðrum trúarhefðum heilla og hamingju á þeirra helgu hátíðum. Já. Og við hugluðum og bjóðum hér í kvöld upp á tónlistarveislu, njótum saman.
Það mér ánægja og heiður að fá að tala til ykkar á þessari stund þar sem ólík trúarbrögð og lífskoðanir koma saman í anda jólanna. Húmanismi byggist á virðingu fyrir manneskjunni, hvaðan sem hún kemur og hvert sem hún ratar. Á trúnni, á samkennd, ábyrgð og á það að lausna verði best leitað með rökhugsun og samtali. Á tímum óvissu og ótta beinum við sjónum gjarnan að því sem aðgreinir okkur og gleymum því sem við eigum sameiginlegt. Í kristinni trú gullna reglan sú að gjöra öðrum það sem þú vilt að aðrir gjöri yður. Annar staðar sagt, það sem þér mislíkar skaltu ekki gera náunga þínum. Gerðu ekki öðrum það sem þér sjálfum þætti sárt. Sambærilegan boðskap má finna í nær öllum trúarbrögðum mannkyns og einnig í húmanismanum. Þessi samhljómur engin tilviljun. Við fæðumst öll eins nakin og jöfn fyrir náttúrunni, jafn dauðleg, breysk og jafn mennsk og við leitum öll þess sama, að frelsi, öryggi og von. Til eru kristnir húmanistar sem halda heilög jól og húmanistar sem halda upp á jólin sem menningarlega hátíð ljós, friðar og samveru. Ljós og frið viljum við nefnilega öll og samvera manneskjunni einfaldlega lífsnauðsynleg. Við í Siðmennt óskum ykkur öllum gleðilegra jóla, friðar og ljós á nýju ári. Á Betlehémsvöllum fyrir rúmum 2000 árum barust orð yfir vellina. Fyrstu orðin sem sögð eru í fæðingarfrásögninni í Lúkasarguðspjalli. Ekki spádómur eða skipun, heldur boð og huggun. Þessi tvö orð, verið óhrædd. Ég held að flest okkar kannist við það að hræðast. Ekki bara að hræðast eitthvað stórt, heldur þetta hljóða, þögla ástand sem fer með okkur gegnum daginn. Kvíði, spenna í brjósti,
þrengingu í maganum, tilfinningu að við séum ekki alveg örugg. Og þessi líkamlega herping sem við finnum stundum, hún er ótti. Tengjum ótta oft við stórar hættur, en sannleikurinn er sá að ótti er svo miklu daglegri. Óttin við að mistakast, óttin við að vera ekki nóg, ótti við að missa stjórn, ótti við að vera ekki elskaður eins og maður er. Og þegar óttin tekur við, þá gerist eitt í líkamanum. Hann herpist saman. Brjóstið lokast, öndunin styttist og hugsunin verður þröng. Og við verðum aðeins hálf tengd okkur sjálfum. Og þetta þekkjum við flest, því þetta er mannlegt. Og þess vegna finnst mér svo fallegt að jólin hefjist á orðunum sem losa þessa spennu. Og engillinn er raun og segja, þú þarft ekki að lifa hert. Þú mátt slaka, þú mátt opna og þú ert ekki eitt. Og þegar við slökum, jafnvel bara aðeins, þá gerist eitthvað. Þessi litla rifa sem að opnast í brjóstunu, hún gefur innri friðnum pláss. Og þessi friður, hann er það sem jólin er að reyna að fæða. Í nafni Guðs, hins miskunnsama og væna, Bismillahirrahmanirrahim. Öll lofgjörð tilheyrir Guði, drottins allra manna, og friður Guðs að blessun sé yfir Abraham, Moses, Jesus og Muhammed, spámönnunum sem leita mannkynið af veg og góðvildar og réttlætis. Kæru samferðamenn hér á Íslandi, að þessum tíma árs koma ungir og gamlir saman, fjölskyldur og vinir,
þeir sem búa nærri og þeir sem koma lengra til að fagna saman. Þótt ég haldi ekki jól sjálfur, þá óska ég öllum sem gera það gleðilega hátíð. Megi þið finna hlýju, gæsku og frið þessa daga. Þegar við komum saman minnumst við þess að sumir í kringum okkur kunna að bera þuklar byrðar. Til dæmis ung mannskja sem líður eins og hún sé ósynlegt, eldri nágranni sem saknar félagskapar eða fjölskylda sem á erfitt. Stundum getur svolítið góðvild, jafnvel einföld kveðja eða bros lyst upp dag einhvers. Kæri Guð, blessaðu þetta land og allt fólki sem býr hér, verðandi börnin, styrktu ungt fólk sem leita leiðsagnar þinnar, gefðu öldruðum reisn og hlýju og léttu hjarta þeirra sem finna fyrir einsemd. Myktu hjörtu okkar hver gagnverð öðrum, fjárlætu hörgu og fjarlægt, fyllt heimili okkar og samfélagi af miskunn, skilningi og virðingu. Já, Guð, Allah gerðu okkur að fólki sem gefur því sem ber með sér von og mýkt inn í heim sem þarfnast hennar. Allahumma anzil alayna salam. Ó Guð, lát frið að koma yfir okkar öll. Amin. Hér koma fram fulltrúar ólíkra trúarbragða og lífsskoðana og bera okkur fagran boðskap. Í leit okkar af friði á jörðu viljum við dvelja við allt það sem við öll eigum sameiginlegt eins ólík og verum og það er mun meira en það sem greinir á milli. Engin ein trúarbrögð hafa höndlað stóra sannleikann. Desmond Tutu, einn virtasti talsmaður kristninnar á okkar tímum, hefur fullyrt að Guð sé alls ekki kristinn. Því ef hann væri aðeins kristinn, þá væri hann líka múslimi, gyðingur, búddisti og hindúi. Búddista leiðtoginn Dalai Lama sagði eitt sinn eitthvað á þessa leið: mannkynið er of fjölbreytilegt fyrir aðeins ein trúarbrögð. Í hindúisma er það kennt að stóru trúarbrögðin séu ólíkar leiðir að sama marki. Það að krefjast þess að einhver ein trúarbrögð eigi einkarétt á Guði er eins og halda því fram að Guð sé aðeins að finna í einu herberginu en ekki í öðrum. Ólíkar trúarhefðir
eru sem ólík tungumál sem Guð notar til að tala til alls mannkyns. Það eru margar leiðir á lífsgöngunni upp á fjallið. Þegar tindinum hefur verið náð, sameinast þær allar í eitt. En það eru ekki allir sammála. Einu sinni var afar venjulegu maður sem fór á fund Liklapéturs þegar hann lést og fékk auðvitað inngöngu í himnaríki. Hann var leiddur hinar himnesku byggðir þar sem að íbúarnir komu úr ólíkum menningar, heimum og trúarbrögðum, nutu eilífðarinnar í sátt og samlyndi. En síðan þegar utar kom í hinni himnesku byggð, þá komu í ljós einangraðar byggðir með háum múrum og voru þær algjörlega hljóð einangraðar. Maðurinn spurði Liklapétur hvers vegna þessar byggðir væru aðgreindar og með þessa hljóð einangrun. Liklapétur svaraði mæðulega að jú, þetta væru hin rétt trúuðu, ólíkra trúar hefða sem þoldu alls ekki þá óþægilegu tilhugsun að einhver önnur en þau sjálf kæmust til himna. Hugsið ykkur þá sjálfshyggju og þann hroka sem felst í því að fullyrða að kærleiki Guðs sé bundinn af einni túlkun á helgum ritningum og lesið þær bara með sínum eigin túlkunar glerugum. Það er eins og að fullyrða að kærleiki Guðs nái aðeins til þeirra sem tala mitt eigið tungumál. Öll önnur séu útilokuð. En er hún ekki frelsandi og auðgandi svo víðasýn að himnaríkið sé öllum opið, óháð trúarbrögðum. Hér er fagnaðar erindi að ræða. Now at last I know what a fool I've been, for I've lost the last love I shall ever win. And at last I see how my heart was blind to the joys before me that I left behind. When the wind was fresh on the hill and the stars were new in the sky and the lark was heard in the still, where was I? Where was I when the spring is cold? Where do robins go? What makes winters lonely? Now at last I know. When the wind was fresh on the hill and the stars were new in the sky and the lark was heard in the still,
do robins go? What makes winters lonely? Now at last I know. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ועמידנו מלכנו לחיים. Lay us down, Adonai our God, in peace, and raise us up again, our sovereign, to life. Legg du okkur til fridsælar kvílu, okkar eilivig guð, og vekk du okkur aftur til lífsins, okkar drottin. Ufros aleinu sukat shlomecha. Spread over us the shelter of your peace. Breiðu yfir okkur skjól fríðar þins. V'taknenu be'etza tova milfanecha, v'hoshienu me'ra leman shimcha. Guide us with your good counsel, and save us speedily for the sake of your name. Leiðu okkur með kærleiks ríkum ráðum, og forðaðu okkur snarlega fyrir tilltöðla nafnins þins. Uvetsel knafecha tastirenu, and shelter us in the shadow of your wings. Og veitu okkur skjól í skugga vængja þína. Ki el shomrenu umatzilenu ata, ki el melech chanun verachum ata. For you are God who guards us and saves us. For you are gracious and merciful, sovereign. Því þú guð sem gætir okkar og bjargar. Því þú náðugur og mildur drottin. Ushmor tza'atenu uvoenu. L'chaim u'l'shalom me'ata ve'ad olam. Guard our going out and our coming in, for life and for peace, now and forever. Gætu að brottför okkar og heimkomu. Gætu að lífi okkar og fríði, nú og alla eilífð. Baruch ata Adonai, hapores sukat shalom aleinu. Blessed are you, Adonai, who spreads the shelter of peace over us. Blessaður sért þú Guð, sem breiðir út skjól fríðar yfir okkur. Gleðileg hátíð, gleðileg jól og gleðileg nýtt ár. Give
Innri friður orð sem við notum oft. En hvað það í raun? Ég held að flest okkar hafi upplifað augnablik þar sem allt dettur aðeins niður. Þegar maður andar djúpt og þegar maður úti í náttúrunni, þegar maður fær faðmlag og þegar þögnin loksins nær að tala. Innri friður ekki fullkomnun. Hann ekki að hafa allt á hreinu og hann jafnvel ekki ró. Því lífið ekkert alltaf rólegt. Innri friður frekar svo staða og svo vitund að vera í sátt við sjálfan sig. Jafnvel á dögum þegar maður ekki upp á sitt besta. Þegar við hættum að berjast við eigið hjarta, þegar við hættum að rífa okkur niður, þegar við stöndum með sjálfum okkur, jafnvel í veikleikanum. Þetta það sem andlegt frelsi að einhverju leyti er. Það ekki eitthvað flókið, það bara að fá að vera maður sjálfur án þess að vera stöðugt í vörn. Það að sameina líkama, huga og sálina í heild. Að hlusta á líkama sem segir, hæ, þú mátt hvíla þig. Að hlusta á hjarta sem segir, þú ert elskuð, elskaður, elskað. Að hlusta á huga sem að læra smá saman að vera góður vinur en ekki niður rífandi ruddi. Innri friður eins og logi, ekki hávær, ekki ábyrrandi, en hann hittar. Og þegar við höfum kveikt þennan loga, þá finnur maður það. Það gefur rými, það róar, það nærir. Og þér eru ljós heimsins. Borg sem á fjalli stendur, fær ekki dulist. Ekki kveikja menn heldur ljós og setja undir mælkir, heldur á ljósstiku. Og þá lýsir það öllum í húsinu. Og þannig lýsir ljósiðar meðal mannana að þeir sjáu góðverkiðar og vexa með föður ykkar sem á himnum. Og þessi friður, þetta ljós, hann undanfari alls friðar í heiminum.
Jólin eru hátíð eilíðarljóssins og hinnar lifandi vonar. Ungbarn sem fæðist hlaðið vonum og væntingum foreldranna, sama hvort barni reynist vera hún, hann eða hán, sama inn í hvaða trúarbrögð eða menningar umhverfi það fæðist, þá það elskað af Guði og af vonarríkum foreldrum. Jesú barni sem fæðist í nótt færir heiminum von, lifandi von. Hvað merkir það? Von frið í stríðshrjáðum heimi, von að það komi bjart og fagurt sumar að loknum dimmum og köldum vetri, von kærleika og ást til handa öllum. Sú von sem Jesú Kristur veitir nær út yfir mörk grafar og dauða. Hvað merkir það? Þegar áföllin knýja okkur til að horfast í augu við dauðan, þá erum við leið knúin til að horfast í augu við lífið sjálft og það leiðir jafnvel til endurmats. Við lærum að meta betur það sem við eigum eftir lifað og njótum af meiri dýpt og virðingu vonandi. Líkurnar kunna að gefa eitthvað til kynna hversu langur tími það varðandi lengd þess tíma en enginn veit í raun hversu langt það Hver stund verður mikilvæg, hver nýr dagur sem við vöknum upp til sem dýrmæt gjöf. Við eyðum ekki tímanum til einskis, við drepum ekki tíman, við lifum hann. Einu sinni predikaði prestur sem var veikur með ólæknandi sjúkdóm og hann lagði út frá eftirfarandi texta úr Nýja testamentinu, þar sem segir: fyrir því læt ég ekki hugfallast, jafnvel þótt minn ytri maður hrörni, þá endurnýjast dag frá degi minn innri maður. Þrenging mín skammin og léttbær og aflar mér eilíðar dýrðar sem stórum yfirgnæfir allt. Ég horf ekki á hið sýnilega, heldur hið ósýnilega. Hið sýnilega stundlegt, en hið ósýnilega eilíft. Hér bent á hina eilífu von sem María gaf okkur með því að fæða litla Jesúbarnið og opinberast síðan í upprisu Jesú Krist frá dauðum. Til sönn trú í raunum, von í vonleysi, raunveruleg hugar ró í ótrúlegu mótlæti. Í hans lifandi von verður lífið mun dýrmætara. Margir hafa vitnað að hafa fyrst orðið sjáandi eftir að hafa kynnst myrkrinu. Vonin eilíft líf, ég trúi því hún innibyggð í okkur. Þegar María mey fæddi Jesú barni forðum, þá fæddi hún okkur lifandi von og vissu örugga vist á himnum, óháð trúarbrögðum.
Hjartans hiljar jóla óskir frá Indlandi. May the light of the sacred season fyllit hjörtu ykkar friði, gleði og samkennd. Om Adityay Namaha, Bhaskaray Namaha, Savitre Namaha, Suryay Namaha, Sarvalok Pradipay, Suryay Namo Namaha, Tamo Nashai, Deepatai, Prakashai, Namostuti Te, Shantim Dehi, Prakasham Dehi, Karunam Dehi, Suryadev. Om Shanti, Shanti, Shanti. Hjalsa ner to Soholin, the giver of ljósið og viska. Hjalsa ner to the divine spark of consciousness. Hjalsa ner to the dispeller of myrkur og fá friði. Ég bey mig fyrir þær, the destroyer of negative energies og illuminator of positivity. Blessa þú okkur ulmet, friði, ljósi og samkennd. Om friður, friður, friður. From the land of the Ganges to the land of the northern lights, may bænir okkar sameinast í ást og harmony, beyond language, beyond faith, beyond borders. Namaskar. Jólin bera með sér boðskap kærleika og minna á friðinn sem alltaf hér. Sá djúpi friður sem Jesú boðar minnir á þann frið sem Buddha vaknaði til. Þessi friður þegar innra með okkur öllum, ljós sem logar í brjósti okkar allra, hljóðlátt eins og andardráttur barns í vöggu. Hinn djúpi friður birtist ekki sem valdboð eða kenning, heldur sem lífið sjálft. Lífið sem við fengum í vöggugjöf og hefur fylgt okkur frá þeirri stundu sem við drógum andan fyrst. Hann birtist ekki á sérstökum stöðum eða sem mikilfenglegir atburðir, heldur sem hvers dagurinn, rétt eins og lítið barn sem fæðist á jafn hversdagslegum stað og í fjárhúsi. Hirðingjarnir sem fundu Jesú höfðu opið hjarta sem hlustaði, hjarta sem heyrði þytinn í vindinum og söng englana. Þeir voru í nánum tengslum við sjálfan sig og náttúruna. Stjarnan sem vísaði þeim veginn tákn ljóssins sem býr í okkur öllum. Ljósið sem leiðir okkur inn í frið og kærleika í okkar eigin lífi, þegar við stöldrum við og leggjum við hlustir. Þegar Buddha vaknaði til lífsins, sá hann morgunstjörnuna og morgunstjarnan sá hann. Stjarna sem táknar hið innra ljós, tákn lífsins í sinni tærustu og einföldustu mynd. Jólaguðspjallið gefur okkur von að venjulegt fólk eins og ég og þú geti vaknað til lífsins og ljóssins og haft hugrekki og innsæi til að fylgja stjörnunni. Ljósinu sem í senn óendanlega dýrmætt og ofurvenjulegt, eins og andardráttur barns í vöggu. Fyrir hönd Sen á Íslandi nátthaga óska ég ykkur öllum gleðilegra jóla og farsældar á ári komandi. Sarah.
Ég ber ykkur kveðjur frá íslenska Bahá'í samfélaginu. Jörðin aðeins eitt land og mannkynið íbúar þess, segir í opinberun Baha'u'lláh. Viðurkenning á einingu mannkyns því forsenda varanlegs friðar. En varanlegu friður annað og meira en stöðvun vopnaðra átaka. Heimurinn hefur skroppið saman í eitt byggðarlag. Nú þarf mannkynið að losna úr viðjum fortíðar og byggja nýja sameiginlega framtíð. Réttlæti, samráð og sameiginlegar ákvarðanir þurfa að koma í stað deilna og átaka. Yfirstandandi stríðsátök og þær hörmungar sem þau hafa leitt yfir heimsbyggðina kalla á djúpstæðar breytingar á stjórnskipan heimsins. Líkt og heimsstyrjaldarnir 2 leiddu til stofnunar Sameinuðu þjóðanna. En hvert okkar hefur einnig mikilvægu hlutverki að gegna í því að sameina mannkynið. Fólk umgangist fylgjendur allra trúarbragða í anda vináttu og bróðurþels var ákall Baha'u'lláh. Eining þjóða og varanlegur friður ekki óljós möguleiki, heldur óumflýjanlegt hlutskipti mannkyns. Guð einn og trúarbröðin líka ein. Stund sem þessi sem við eigum hér í kvöld getur hjálpað okkur að líta í eigin barm, hugleiða og biðja. Gleðilega hátíð, kæru vinir. Besta kransinn handa þér og æska fegurð fjör og yndi þig fá í jólaleik með sér og ef þú stjörnur átt að óska ég þú mætir dveim sem hugur þinn og hjarta velja og haldir jól í ljóma þeim. Stjörnur átt að telja, þá óska ég þú mætir tveim sem hugur þinn og hjarta velja og haldir jól í ljóma stjörnur átt að telja, þá óska ég þú mætir tveim sem hugur þinn og hjarta velja og haldir jól í ljóma Þegar kona fæðir barn hún í lykilhlutverki. Á jólum fögnum við fæðingu frelsarans og þá María í lykilhlutverki.
Í raun má segja að árið sem er að líða hafi verið ár kvenna, því við Íslendingar höfum skipt kyn í brúnni á mörgum vígstöðum. Má þar nefna forseta Íslands, fulltrúa ríkisstjórnarflokkana, borgarstjórn og fleiri. Konur gegndu líka víða mikilvægum hlutverkum í Biblíunni. Nú lifum við á viðsjárverðum tímum, þar sem karlar með skrýtna sjálfsmynd ráða för. Og valdabaráttu karla er ekki lokið þó 80 ár séu nú liðin frá lokum seinni heimsstyrjaldar. Þess vegna þurfum við sterka og mannlega kvenleiðtoga sem eru með hjartað á réttum stað og þora og eru með munnin fyrir neðan nefið. Mig langar að deila með ykkur frumsömdu ljóði sem ég flutti hér á konudaginn. Íslenska konan. Íslenska konan er stöndug og sterk, styðjum öll hana að vinna sín verk með kærleika. Íslenska stelpan sem snudduna á, sefur svo vært og má hana fá með kærleika. Íslenska telpan með hárið í tagl, tilkomu mikil, hún þolir ei stagl með kærleika. Íslenska stelpan með fallegar fléttur finnur að vegurinn oftast er sléttur með kærleika. Íslenska ungfrúin á einstökum hælum ætlar að heilla þá alla með sínum stælum með kærleika. Íslenska eiginkonan er eðal, ávallt hugsar fyrst annara meðal með kærleika. Íslenska skvísan, sönn kann sitt fag, er sumarnóttin syngur sitt lag með kærleika. Íslenska konan í þjóðbúningi fín er og flott, finnur til stolts og það veit á gott með kærleika. Íslenskar kryddpíur, þær kunna sitt fag, klókar borginni stjórna og kyrja gott lag með kærleika. Íslenskar valkyrjur eru viljugar að stjórna, vafalaust þurfa á alþingi sumu að fórna með kærleika. Íslenski leiðtoginn er konan ljúfa sem leyfir huga sínum að fljúga með kærleika. Íslenska amman sem öll okkur ól, allar bænir sínar Guði hún fól með kærleika. Gott fólk, heims ból, helg eru jól. Þetta er sálmur friðar, þetta er sálmur sameiningar. Tökum öll undir.